заншаар сахилзаар. Сагаалганай морил булта. Сагынь болод салгинаар. Сагаан эдеэн дэлгэрбэл даа. Сагаан хун сэргэдэмнай. Сагаалганай ерээн буга. Сагаан сэдьхэл бэе бэеэ. Буряадымнай урдын заншал. Буса тодо бурьял болон. Үхин омог баяр зугаа. Хүнэй зогсоо бурьял болон. Сагаан хун сэргэдэмнай. Сагаалганай ерээн буга. Сагаан сэдьхэл бэе бэеэ. Арад зомнай жаргалтай байг. Адуумнай арьбантай байг. Хүбүүд басагад бэлигтэй байг. Угшаад убагад буянтай байг. Сагаан хун сэргэдэмнай. Сагаалганай ерээн буга. Сагаан сэдьхэл бэе бэеэ. Сагаан хун сэргэдэмнай. Сагаалганай ерээн буга. Сагаан сэдьхэл бэе бэеэ. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Ута наһатай, удаан жаргалтай байхатнай болтогой! Уважаемые друзья, я вас поздравляю, праздник Белого месяца. Здоровья, счастья, и пусть вас вокруг всегда окружает доброта и очень много приятного. Хүндэтэ арад зон! Манай театр оперы, балет зүгһөө гаража ерэһэн Сагаан һараар амаршалаад, энхэ элүүр, зол жаргалтай ябахыетнай хүсэнэбди. Уважаемые друзья, жители и гости солнечной Республики Бурятия! Оперный театр поздравляет вас с наступающим Сагаалганом! Мы желаем вам добра и любви, заботы и сострадания. Пусть в этом году нам светит яркое солнце под нашим вечно синим небом. Будьте счастливы!